Eyi hikanene a mizalo yitsotsi ya wena. I mani kati a vitiwa leli Bush Boy? I Mixo Nyompfo le Ximhungwe. Wa le kwini? Mixo Nyompfo le Ximhungwe loyi a ngo he papa Mixo Nyompfo le Ximhungwe. Se hi yena kati u nga te yive tinghoma ta mina? Eya. A foneliwi musa, a foneliwi. Eyi a ni khohlwile ku a nkwahle lowu a wu na foni mani. Yes. Ah, mara timhaka ta yeta ti twa kwala ka vanhu. JP Productions a presenter Bush Boy Besuka. Wemisho uniboilile mino, uniboilile mino. Wemisho uniboilile mino, uniboilile mino. Wemisho uniboilile mino, uniboilile mino. Emananga se va rila hi wena, hi wuyivila wena. A Ximhungwe se va rila hi wena, hi wuyivila wena. Ka Maxava se va rila hi wena, hi wuyivila wena. Hi nga tlhelisa mabatu ya vanhu u nga yiva wena. Hi nga tlhelisa tihuku ta vanhu u nga yiva wena. Hi nga tlhelisa tihonci ta vanhu u nga yiva wena. Hi nga tlhelisa miphuphu ya vanhu u nga yiva wena. A wu tlhelisi na tinghoma ta vanhu u nga yiva wena. A nghoma leyi ni yi bela wena Mixo Nkuna jala u tshama Ximhungwe area. Swa ku loko u tshamile u borhekile nsati wa wena u vulavula hi mina loko kala mali ya ncovelo. Se namuntlha ni lava ku ta ku byela timhaka ta wena ku gcina loko swi lava u ta vuyelisa. Loko u ri munhu a ta kota ku tiyakela swikoti kota ku nya kahle. Hayi leswi swa wena swa ku nyaka riso leri la ku davuka. Hi mpfhuka generala u nyike yembelelana la ku tsala swa ku generala wa ha hluvuli. Se namuntlha u famba u onhetela hinkwayo tiko leri hala MP. Yi yembela yena. Se mara mina ni nga mina Bush Boy. Ni lava ku ta ku byela we mpfona ka Nkuna kwala Ximhungwe swa ku mina u nga ni toloveli ende u hambana vutomi bya mina. Msathanyoko u hume na xikhurhana va famba va khuluma hi wena hinkwako tiko leriwa va ku Mixo se wo kuluka kasi va swi vona swa ku endleka hi wena kasi i makhumo wolawo. Siku rin'wana ta ku dawula hi timpamu xi davuka hansi xa kweri ku wa marhumbu na n'wana. A va swi voni swa ku nyimba yeleyo kongo n'wako. U suka u famba ya Justicia u ku ya nyangeni ya wena u ya fika u divana na Ricardo ku dlaha la ndzhaku. Se namuntlha u lava ku tendla u wanuna wena. Marhaku ya wena ma ta davuka Mixo hi ku pimela vavanuna. A nyompfa wena wu ta davuka Mixo hi ku pimela vavanuna. A ndzhaku ka wena ku ta davuka Mixo hi ku pimela vavanuna. Leswi swi lavaka ku xiva vutomi bya wena u xi tivi swa ku fanele u yiva yini. U ze u suka u ya ka Home Affairs u ya fika wehe u va khipela ID ya wehe. U va komba ku va ka hina. Mehe lexi nga xi tiyela ka n'wina loko ve ni mu ni tsalisela mali ya mina ya AIDS. Hi ku ndza vabya ni lava ku mu nyika mpeceni ni nge he koti ku tirha. Kasi a wu chava leswi nga yiva tinghoma ta Pesuka ni ya Black Man ni ya mina Jericho Bush Boy. U famba u yimbelela hinkwako tiko lepha ku Tseketsa, tseketsa hina yo tseketsa, tseketsa, tseketsa hina yo tseketsa. A nghoma leyiwa hi yona yi nga leswaku veni a za ku caca General Muska. A ku nga ha cini le ka mina ku u holovisa vacini va mina. Peter na Dennis va ze va hlangana tinhloko hi timhaka ta wena. Hi ku veni wena ni ku dya mali ya a wu dya mali ya vona. Se sweswi ni la ku phasa munghana wa mina Pesuka na Lodex na Mr Gwala va ku byela timhaka ta wena swa ku wena u yivisa ku yini vutomi bya wena. A timhaka leti ti te ta ripotiwa ka hina vakulu va yena Bush Boy a mfana loyi wa ku huma Gin Court. A fika hi byela leswi u nga swi endla wena ene na mina a ni hana ni ku lava hikuva ni ku lambelile a ni tlhutlha na marhi. Ni swi tiva swa ku loko no divana na wena ku fana na mbyana liyani va yi vitanaka swa ku i bulldog mbyana leyikulu hikuva a yi lavana na wena ku nga mina. Se sweswinyana wena Mixo ni lava ku byela marito ya wena tlhela u byela timhaka ta wena nyamuntlha. Xa ku sungula ntombi liyani u twanaka na yona le ka N'waxingala liya. A ntombi liyani vutlhari a ya ha ku lavi. Wa swi se ho fositela wena u tigangisana na yona ku va ya ha ku lavi ene a nsati wa wena loko o swi tiva i ta longa lexi nga xa yena a famba hi timhaka ta ku lumbete n'wana u pfumela wena. U yo ya tsemeta malepfu u makhahlukela sweswinyana u ti vitana swa ku we general we u yiva tinghoma ta madyala luya ku madyala luya ti tirhele ntirho wa yena a nkarhi wa ha pfumela. Se wena Mixo sweswinyana u nga wa qala mfana wa mi Bush Boy na mina na yi nghenelela mhaka leyi. Hi nghenelela hi timhaka ta ku wena Mixo xa ku qala i hi byele ntombi leyi ku makhelwani wa mina. A ni byela swa ku wena u na jwava a vanghani kuloni va engomeni ka tiko leliya. Hambileswi va nga endla mahala mfumo wa la tikweni wa South Africa swa ku a vanhu a va exibedhlele hi ku i mahala mara wa u tsandzeka ku ya hi ku u chava ku twa ku vava. Se a nghoma leyi hi baka leswi va swa ku loko u ta twa ku vava u ta vhele u ya ticelela ku ve hi tata hi ta ku pfumbula laha u nga ta u ticelele kona hi ta ku pfumbula hi xikomu xa ku lotiwa hi maZimbabwe. Hi mhaka ku wena ni ku byele kahle wena mixo khale na khale loko u ya ka G u fika u yiva tinghoma ta mina wo u famba na to wa ti chaya ka Stanley Chilwa. Hi ku Stanley leyi a nga swi tivi pfumelile a chaya tinghoma ta mina ku ve loko o swi tiva swa ku a mpfalo lowu kalaka yena loyi yivaka tinghoma ta yena loyi a hi munhu munene tikweni. Hambi swi koxa swi cina tinghoma ta ku chayiwa hi mfana loyi, hambi swikhalabyana kumbe swivanana swi cina tinghoma ta ku chayiwa hi mfana loyi. Wena mixo u ti vitanaka swa ku we papa ni swa ku papa mani leyi u tshamaka kole ka RDP le ximhungwe leyi a siku leri ku nga ta fika hina hi ta fika hi endla ku koka hi ku xipfalo xo xi byekelile a xa ha li xipfalo xinene ku u vonakala loko u etlele phakathi ka xona komba swa ku a xa ha li xipfalo xo hi ta koka hi minenge kwalano. Loko hi ku khipa laha swa malepa we swi ta sala swi tlomukela swi sala laha ndzeni laha swi vanga mavabyi wa swilo. U ye u ya kombela ku performa wena a hluvukani leyi ku ri na xipetakulu ko u teka mali u nyika Tiger Mukansi ku a ku nghenisi xitejini. Loko nghena xitejini u zama ku performa u sungule ku cekeca cekeca yina yo cekeca a vanhu va ku butela hi mabodhlela laha xitejini laya u suka u tsutsuma u ze u tekiwa hi ma-security ma ku hoxa hala ndzeni hala ma ri byela swa ku we wa tiva wena. Mixo lexi a ni lava ku byela xona xa ku sungula va ni byeli timhaka we va ku se u va ku nyike ntirhonyana leyi a va twi va qache tsotsi va yisa lava va le enhoveni leyi va ku hi le mananga. Le mananga u tirhaka ko a ndhuma we hi twile ku u busy u khona ku dlayetela a tihonci ta mananga u xavisela vanhu kolano. A tihonci toleto ti ta pfuka siku rin'wanyana ti ta tlhela ti ku lava u kala swa a wa ha twa ku se u ya tiyisa kwini. Hi wu yivila wena a ximhungwe se va rila hi wena, hi wu yivila wena ka maxava se va rila hi wena, hi wu yivila wena. Hi nga tlhelisa mabatu ya vanhu u nga yiva wena, hi nga tlhelisa tihuku ta vanhu u nga yiva wena, hi nga tlhelisa tihonci ta vanhu u nga yiva wena, hi nga tlhelisa mibuku ya vanhu u nga yiva wena, a wu tlhelisi na tinghoma ta vanhu u nga yiva wena. Papa n'waku yin'wana ku byela leswi wehe u nga swi endla le Kenhook leyi na hi ri busy hi ku chayeni ka tinghoma ku tele tinqambi hinkwato ti hlanganile va pesuka hinkwavo va Bush Boy va divanile na va Black Man va ri kona kwala xitejini u fika wehe u tlomula khebulu u wena no hi wena lomukulu ka tinqambi hinkwato kasi a wu wa nchumu. Ku ve sa ku be 12 u fositela ku nghena u lava vanhu va tsema lembe xa nghoma wexe xa ka xi nga twakali lexi hi timhaka ta wehe va tinghoma ta vanhu ta va Black Man we va ku khipa la xitejini ku vanhu va lava tinghoma ta ku huma ka GMB leti baka hi va Rifila Boy vanhu vakulu. Se wena u hluleka wena ku loko nghena laha va ku khipa hi swikotela na mabodhlela laha xitejini laya. Ni vulavula hi le Kenhook a chavela Gaza ene laha se ku na mfana wun'wanyani wa ku tshama Davidton a lava ku tiyela nga ku tiva swilo ku va nga tivi nchumu. Mfana wa mina ni ka wena a tesawu u tiva swa ku loko ni ta ku nghenela ja u ta tibala masingita mfana. La swifeni loko wo twa swa ku loviwile u la ka perform u gijima ni mabandi ni mabutsu ku ya ku tlangeni loko ku loviwile heja u fanele u twa swa ku music va yi vulavula hi yini. A music i swilo leswi fanele swi tlanga kwala thaveni fanele u tlanga kona loko ku fiwile a la fanele u tlanga kona ni wo twa he Bush Boy after tears a fambe ya performa laniwa no a swi vuli swona ni a wu faka nkambi kumbe makhoxa kumbe tsotsi ya ku fana na wena lani wa ku fanele ku riliwa swi tikomba swa ku hi lahlekeliwile se u nga tsotsi nyanga ndzi wena u lava ku performa timhaka to kombisa swa ku u tsotsi u lava ku rhopa mali ya minikelo ya le xifeni u ta twa ku va we mixo u ni boyilile mino u ni boyilile mino we mixo u ni boyilile mino u ni boyilile mino we mixo u ni boyilile mino u ni boyilile mino we mixo u ni boyilile mino u ni boyilile mino we mixo u ni boyilile mino u ni boyilile mino we mixo u ni boyilile mino u ni boyilile.